Jadu nung ano kubide hamza Rangsak hamsa ma tongwi shi hamsa ko nung ano busuk zoratei hamza Rangsak ang nono puinani shimi baithang zoratei hamsa gi thangnai Oke rangsak ang nono shungi te manu thaisa ko Jadu huye tongkhale nogula sairi ki sikhnanai sanaki sadi khane kongno ta kho Rangsak angle nono kiriwo Tamuni bagai kiri nung jadu Nunglea ano thangkhele yakare naithok naithoya kaham hamia phong thuk jadu thaya nono kare tayani ke bokuri khnadi jadu nung ano hamza khe nung ano tamo khainai Langma tongsak thuya sak loge renai wani rangsak jadu angle kuri bigraba nung ani nowo phaikhe nung soide mano Rangsak haike ta shadi tamu jungjak tamu tekto berman manfano kiriya nungbai shi tongnai anile tungnani nukurui janani mai kurui nungnani te kurui nung angbe bahai ke tungnai jadu Nukhung kiri tal athok kiri phonuk thum mai kiri hingke bolongo thangai tha phano khori chalainai tui kiri tui man nangyakhe tui sha tui pho khori ninglainai